Ole kachanela karolom vek chewa tuntum chu thildang dai do hlek karonti don ni tlara horti an soithin bizon ni kha khami chunga khanin rofel nuin a fire ka thelu to don khatiang video ron sim le chonin atia hian cher taila a fire chungchang tun laya mai che pakhat mi pasang sang koplora zul le rusul nalam rongkaya social media site sanga in pholang thin hian atile ni chuan a fire ka the lutang tin ron soine athil ti hi ramle achunga namza lo na ania dan bo che na po ani no pangjok te mule sheta thil thalo tak ani boka he nam hi atibor bang ani tia posin atopa rofel no tin anda langa ni adikhop mai he thilaron sai he mani zalinda kan nei kan ti rol hianin confirm khur hi atol emema social media kan zelena wang hianin dang chunga kan leng lo shan lawa kan leng thawani he thil chungchanga kher kher hi chuanin rofel no hi a support umreu maya chanchu tunlai thang thar te hianin phone te an khoina sa to emema life a mi pan mai chen mang thin te an mana an re do ta motia he teng thil hi aron ti viral le chiam mai thina apoi tak zazitane khotlang le aram tan po ahim lawa youtuber pakhat phika chuanin upload mun mel khopa a video thar om piang khanin upload emo ti mai tur khania poi hle ne youtuber dang te po confirm khuranga ya heteng thil hi video viral hi upload to loila chuanin social media fb group a hianin an post na sa boka YouTube vela anda ma hianin FB group a hianin anda ma satlang pui thina ne fake account ne lem lo te point an post na sa theile engpo chuni sela hethila hi chonin profile no hi adika atan na hi alu tuk do ma to bokani bizon nin video aron nei te hi midang te motorin aron pholang kher thin bok nen mitam zong ei dana po ache dan phung hi amoi lo ti po anom nu ko me sahuana mi savoma chuak he neusi bengwarna news atanga la kan ni nimin jing khan aizol zoological park ka savom pakhat chu andana atangin achuaka he thu je la hian zon me kane forest department how to te hena tanga bengwarna thudon danin nimindar ni vela role tlipui thoga khan savom dana bul hnai dewa thingkong pakhat chu atlua savom dana thlutin aleilam chu ahung na pon na aum thung heta tang hian achuak ngei nia shetane nimin jing darugvela savom hi achuak ti shetania monhun hun ber chuan sahon compound chunga alom ka mutna nen chan me kani savom chowang hian aizol zoological park mi pui tlo phal ani ri lo sahuan savoma chuwa wangin sahuan khari ani nisom thum thlathum kumsang ni som ni pali le nisom thum pakhat thlathum kumsang ni som ni palia thle le ro thok wang khan aizol zoological park chu thingtlu le thingzar thlaten harsan tam tak mintlena visitor te kalkong nok le animal enclosure chunga thingthlu te chopchil taka thinfai ngal ni ma se power supply line te thlenga acheta wangin nimin tlengin chinfel thei alniri lawane hetiang ani mek lai hianin nimin jinglama thlile ro aron thoknon le awang khan savom enclosure pon lama tanga thingthlulo ta tangin kan savom pakhat thi achok ngai ni en thredania tranquilizer gun college of veterinary science and animal husbandry selisi ten phal taka minman tirle zoo trap thang manga chanmek zelane savom omna munin azer la owangin tranquilizer gun man na hun rem changpo la om loyan nimin zan thlengin tranquilizer gun le trap thang mangin zoo staff ten an la vil rengane hetianga harsana sang gan to wangin ni April Tuesday hian zoo hi visitor tek antan khari alani donti kanin shet tirane mi puite shet thimna kan nge ne PC Laltan Puya, Deputy Conservator of Forest Aizol Wildlife Division.